Er þetta koma? Já. Ok. Svona. Tilbúin. Já. Já. Sko, þegar maður að gera sjónvarst átt, þá mikilvægt að vera ekki stressaður. Í mitt. Þú bara vera afslappaður þegar þú talar við myndavélina. Bara eins og þú sem þetta tala við fólkið heima. Í mitt. Og svo verður að taka utan orðin. Utan orðin, svo allir skiljið þig. Já. Já. Komi. Já. Ég skil, ég skil. Okay. Ég horfi bara beint í þessa myndavél hérna. Beint í myndavélina og ég tek það upp hér. Allt í lagi. Svo segi ég, þögn á settinu, þá verðum við að hafa alveg þögn. Og svo tel ég niður á hann við byrjum og ég segi 5, 4, 3, svo segi ég ekki 2, nei, og gerir bara putt á hann. Og þá byrjar þú. Það svo kom ekki hljóð inn á. Já, ég skil. Allt í lagi. Svo fylgir á handritinu ef það eitthvað vesen. Já, ég með það hér. Allir tilbúnir? Já. Ertu stressaður? Nei. Ok. Sveppi taka 1. Þögn og setti. 5. 4. 3. 2. 1. Nei. Þá ekki að segja 2-1, þá kemur það inn á. Þú verður bara að vera venjulegur og ég býr bara... Einmitt, ég skil þig. Þá verður bara venjulegur þegar byrjar. Flott, okay. Ég skil, ég tilbúin núna. Sveppi taka 2. Þögn og setti. 5. 4. 3. Nei. Vert alveg bara. Má við sjá, alveg svona. Og svo gerir ég bara svona, og þú gerir ekkert. Bara svo ég var að gera það hérna. Ok, gera það núna, ég til hún. Ok. Sveppi taka 3. Þögn og setti 5, 4, 3. Já, gott kvöld eða góðan dag öllu heldur og verið hjartana velkomin að skjánum. Þið eruð að horfa á SVAF TV eða Sveppa og Villa sjónvarp. Nú, í þættinum í dag verður mjög gaman því að við ætlum að skoða hvernig hlutirnir voru í gamla daga. Jú, því þannig er mál með vexti að áður en að þið fættust inn í þennan heim þá voru foreldrar ykkar einu sinni ekki til. Og foreldra ykkar eins og amma og afi voru ekki heldur til. En foreldrar afa og ömmu, þau voru til og þá voru hlutirnir allt öðruvísi. Þannig að í þættinum í dag ætlum við að skoða hlutina hvernig þeir voru í gamla daga. En fyrst þetta. Gott. Og klippa. Ok, það var flott, maður sjá. Okay. Það var mjög gott. Já, velkomin aftur að skjánum þær Sveppi sem situr hérna með ykkur í dívaninum og við erum að fara yfir hluti frá því í gamla daga. Fyrst ætlum við að byrja á einhverju sem þið þekkið undir nafninu Sími. Já, þetta er svo kallaður sími þótt ótrúlegt megi virðast. En svona síma notaði fólk í gamla daga. Og þann virkar þannig að hérna undir eru tölur á svo kallaðri skífu. Sem sagt, skífu sími. Og þegar maður ætlaði að hringja í einhvern, þá þurfti maður alltaf að fara á ákveðin stað í húsinu þar sem síminn var. Þá var ekkert þráðlaust eins og að kallast. Þá þurfti þessi kló að fara inn í vegginn til þess að fá rafmagn. Og þá gat maður hringt og þá gerði maður svona. Þá valdi maður númerið eins og síminn heima hjá ömmu. Veist, hann var eitthvað. Þá voru bara 5 tölustafir í símanúmerinu. En nú eru 7. Þannig að þá hringdi maður kannski í 1, 8. Og það maður þurfti alltaf að snúa og bíða. Sem þetta aldrei fyndið. 6, 5.
svo lagði maður hann svona við eyrað. Já, amma, hæ, þetta Sveppi. Já, nú þetta vitlaust númer. Þá þurfti maður að byrja upp og nýtt. Það var alltaf ákveðið vesinn. Þá þurfti maður að gera svona, byrja upp og nýtt. En þessi sími, hann var alltaf á ákveðnum stað. Þannig ef maður þurfti að hringja, þá þurfti maður að fara á þann stað. En í dag erum við með svo kallaða GSM síma. En GSM, það svona. Og nú sjáum við munin. Þessi þunnur, þessi svona skrítin í laginu. Og í svona símum, þá þarf maður, getur maður látið til dæmis símanúmeri hjá ömmu sinni, vera í hraðvali. Hraðval. Þá bara maður búin að sko, setja símanúmer hjá ömmu sinni og afa í minni. Þá gat maður bara ítt á einn takka og haldið á minni. Og þá hringdi maður ósjálfrátt í ömmu sína. Og í svona símum meira segja hægt að taka myndir fyrir lengra komna. Já, eins og ég sjáið, þá búin að eiga sér stað mikil þróun á símamarkaðinum í dag. En við skulum ekki staldra lengur við það, það styttist í næsta gamla dót, en fyrst þetta. Og klippa. Upp með lyftunni. Ok, tilbúin. Já. Nú fyrir við í grammofón. Grammofón. Þögn og setti, fimm, örir, þrír. Byrjaður. Velkomin aftur að skjánum og takk fyrir síðast sem að var áðan. Nú, það komið að næsta gamla hlut og nú ætlum við að tala grammofón eða öllu heldur plötuspilara. Þetta svokallaður plötuspilari og hann virkar þannig að það sett svona lítil plata hérna ofan á þessa skífu hérna. Og þetta svona hefðbundin plata og á henni eru lög. Og þær voru lagðar svona á þetta hérna og þetta hérna svona nál sem að fer ofan á plötuna. Og þegar maður gerði það, þá ítti maður að takka. Og svo, já, maður byrjaði að snúa. Svo leggum maður nálina á. Og lokaði. Og þá byrjaði bara tónlist. Og ef maður hlustar vel, þá heyri maður í fallegum söng. Angie, sem mjög frægt gamalt lag. Angie... svona plötur voru seldar í miklu magni og þær voru stundum stærri og stundum minni. Þetta hér svo köllu smáskífa. En þær voru oft til sko stærri. Og það voru margir sem áttu alveg ótrúlega mikið af plötum. Og oft þegar fólk hélt boð eða var með gott hóf, þá dróðuður fram plöturnar og skelltu á fóninn og gerðu svona og svona og þá var hlustað á lagið til enda, jafnvel alla plötuna. Og svo þegar, heyrðu, ég ætla að skipta lag, þá þurfti að stoppa, taka af, taka plötuna, setja hann í ákveðið umslag, ná í nýja og byrja allt upp á nýtt. Þannig að oft kom löng pása á milli laga, eða hér. En í dag eru hlutirnir öðruvísi, já, því nú eru komin ansi þægileg og nýtsamleg tæki til þess að hlusta á tónlist. Eins og til dæmis iPod. Þetta ákveðið tæki sem að hægt að hlafa inn tónlist. Ímyndið ykkur 100 svona plötur með kannski svona 300 til 500 eða 1000 lög að það sé hægt að taka þau öll og setja þau inn í þessa litlu græju hérna. Og þá hægt að kveikja á henni og hana hægt að tengja við tölvu, það hægt að setja á sig headphone og það hægt að hlusta á tónlist bara með því að snúa þessari litlu skífu hérna. Já, það aldeilis munur á plötuspilara og svona iPod. Já,
Tímarnir eru ansi breyttir frá því í gamla daga. Og sumir segja sem betur fer, en aðrir segja, ja, hvurslags. Já, já. Nógum það í bili og meira það setna. Þrír. Já. Einmitt. Ég veit að það margir heima sem að hugsa, hvað hann eiginlega með hálsinn? Ég get sagt ykkur það. Þetta myndavél. Svona myndavél átti afi til dæmis. En þessi myndavél þannig að maður þarf að setja í hana filmu. Og þá gat maður tekið myndir. Og hérna var hægt að stilla og svo þurfti maður alltaf að taka svona lokið af. Og þessi ákveðna filma, hún innihélt kannski bara svona 24 myndir. En svo í seinni tíð, örlítið seinna, þá var hægt að kaupa sér filmu með 36 myndum. Og þótti það bara ótrúleg þróun á filmumarkaðinum á þeim tíma. Og svo þurfti að taka filmuna úr, fara með hana í ákveðið fyrirtæki sem að framkallaði myndirnar. Þetta nú gert ennþann dag í dag en í mjög litlu magni. En þróunin hefur átt sér stað. Því nú eru komnar digital myndavélar. Þær eru svona litlar. Sjáu því, þetta nú allt annað. Liggur vel í vasa í staðinn fyrir myndavélarhunkinn þarna sem ég var með áðan. Þessar myndavélar, þær eru þannig að maður kveikir bara á þeim með einum takka og svo smelli maður. Sjáu því. Og svo getum við að tekið myndir. Sko, það að taka myndir alveg endalaust hátt í 300 eða jafnvel 3000. Það fer bara eftir eitthvað minniskubburinn stór. Og maður þarf ekkert að fara framkalla, heldur maður tekur maður þetta beint í gegnum tölvu og maður sinn eigin framkallari. Getur tekið sjálfsmyndir og alls konar. Já, þannig að svona líta myndavélar út í dag mun auðveldari og handhægari í alla staði. Ég kem að vörmu spori. Og klippa. Velkomna skjánum aftur. Í dag ætlum við, já, ég var búin að segja, við held á. Ok. Þá kom settið, sendabréf taka 2, sveppi 1 rúr. Þá komið að því að tala hvernig fólk sendi póst á milli sín í gamla daga. Það nú ennþá gert í dag á gamla, á þann máta sem það var gert í gamla daga, en í mun minna magni. En þá var það þannig að þá voru notuð svona umslug og svona blað. Og fólk skrifaði póst til vina sinna og annara manna og jafnvel á milli landa og það gerist nú ennþá í dag. Og þá skrifuðu menn bara, ég er hress, hér er rigning en gaman, skilurðu. Eitthvað svona litla svona upplýsingar það bara hvernig staðan hjá viðkomandi. Svo braut fólk þetta saman. Setti í svona umslag, slikti og lokaði. Þá var þetta orðið bara svona umslag. Og í flestum tilvikum þurfti maður að nota frímerki. Þetta frímerki slikti maður líka og límdi hérna á. Svo skrifaði maður utan á hvert pósturinn ætti að fara. Eins og ef ég var að senda Villa póst, þá var það Villi, vinur, svo bara heimilisfang og svo bara 101 Reykjavík, Ísland. Þetta fór maður með í póstkassa, svo kom maður frá póstinum og tók þetta, fór með þetta niður á póststöð, þar var þetta flokkað og svo var þetta sent í hverfin, þannig að það tók stundum marga daga að senda eitt bréf. En í dag þá hægt að nota tölvupóst og þá getum maður bara skrifað. Sæll Villi, allt gott að frétta frá Benidorm, hér sól og blíða, vorum á ströndinni í gær,
Siggi litli fekk pínu niðurgang en hann allur að braggast, eitthvað svo leis. En komum heim eftir viku. Og svo bara fóru menn og íttu á send. Og 5 mínútum setna gat viðkomandi lesið póstið sinn. Já, það aldeilis breyttir tímar í póstbransanum í dag. Á ekki að kveðja bara. Kveðja. Inn bíluna. Þanga til næst. Verið þið sæl, ekkert kegs, verið þið stress og sjáum, bless. Klippa. Ok. Glæsilegt. Getum við kíkt á þetta bara núna? Já. Já. Við sjá. Bóti. Skú. Tilbúin. Já. Flóri, trí. Er þetta ég? Já, gott kvöld eða góðan dag öllu hendur og ég hjartanlega velkomin að skjánum. Þið eruð að horfa á SVAF TV eða Sveppa og Veilasjómar. Nú, í þættinum í dag verður mjög gaman því að við ætlum að skoða hvernig hlutirnir voru í gamla daga. Já, ég mjög skýr það. Mjög skýrt. Þetta var flott. Svo klippir allt þessu þarna. Klippir við þarna bara. Já, og þá getur komið kannski teiknimyndið eitthvað. Já, og svo setjum við dótið þegar við fyrir út að gera það. Og það komið sjónvarpsþátt. Já, það ekki flókið að búa til sjónvarpsþátt, sko. Bara heim í herbyggi.